Wofɔ afi wɔ ha so enyi aƒua timi. Jesus is Lord. Forget it. Hey. Oh, boss. Ne yade. Oh, E ko na na boa. Jesus is Lord. Do ko ko na. Eh, very soon na ma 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 ti to agwa afọ. Eh, ya ko na boa. You want me pause?